banyemerera arabuzwa katindo kariya kinaba ndiyo ndi amarebe gona gizura akatindo ka umakakora katika nyenya nikenti batuma katindo kaza kugenda mbe mwagera bati amareba gizura bagyo mudachika kama kumyaka kabiri pipe tuhura ngutu yayetereze yabugana na nortindo amizi gagenda amizi gakarenga gatanka kunyenya katindo kunyenya pipe ya mizi okikaika chira pipe ya mizi gakachitera gakachwa gaeza kuchichwa pipe na yakachweka ekatera katindo kakachweka ortindo rwona kagenda ati ya indu gambra twasikaza ortindo rwona rwasa kugenda ortindo yuru hamuro watu wa rumwengo ni rumwengo goto rumuna mtoi watu rumwengo goto ortindo rwanda basibakora kuramaho ekitukugezaho okukora n'okureba ngu twakingira omuhanda ogu abantu obutalabaho bakagwa omu miizi bonka abantu tibakucenga obuzibu obuli haliya agamiizi omu butikitiki bigabaasa n'okuyita abantu haliyo abaana b'isomero ati noreeba nk'abaana biine empaka abantu bakulu nabo biine empaka izo kungareeba aga nigabaasa kutwara omuntu orutindo rwaba very dangerous at this point so naninshaba gavumenti kuya kutohereza abapolisi bakija bakablokinga omuhanda kugira ngu hatabaho omuntu owaraba hakagwa tuyina obwenyabivu ku lutindo lw'ekarugangama era saawa zino tuvudde ku masomero abaana tubayisiza eri ku erugazi twagala buyambi gavumenti mutuyambe ningezaho kugira ngo amizi gaba gaizura munonga rutindo rwitaha rutindo rwitutuye turabaho konka abo kusanga twareba amizi giza mingi twahakoma ekyaro tukomesa nabo kusangwa ngu abaana nibasa kuva mu rwizi twina abaana baffe emitala basomerayo amazzi gajjudde babba ebyuma wayiseewo emyaka ena baba bali mu kukola ebintu ebyekyana ekiro beyongera okwekalakasa ku lutindo naffe tubisibina buyambi bakolaki batuweereza abaana baffe basomera emitala turuhira n'okutubihabiha abaana baza kufa abantu baza kufa abokuba bwahati orutindo rwijura abantu bariyo nibakora empaka nibarabaho ate omuntu twaraheze kugwamu nibo muramanya ngu gavumenti nekora nitwe tutera obululu bantu